ase gitabu gaitu tuguchakira gitabu kia Murandia yemo inye nari konyora bancha ine nebuku achake gosoma Murandia yemo inye na amanyire bantu mbanje tukulika bibungu ikiagera amaiso yo gosoma takore diki lakini umuntu aise ko babekera kibeso mpesa amaisa arona bakoranga yeye korunga pigo wa cheki ngori yo gosomera tigate bana ando suke cha mutu aha kegorie kemo nigo kegweta ne kende giacha ense nigegenderete gokora gento kimwaigwa kobo bigate banga one generation it just goes and another one comes te banga ekegoli kemo ekegweta ne kende giasoa na kini ense na bekorete egenderete kunya kobo daite kobo ninga konyoro tarengo abantu mbarengo na eno choruo ekende gekolenga balenga mwanyure kegolinki arengo bantu mbarengo bakobwete bantu mbale barenga abanoru bantu mbale barenga abamwenu abantu mbakabeiro abatindi ateba ekegolie kemo nigo gekoruo kende giakoranga ki giasoa lakini atebanga ense na bego tigale tororo entegete tuwane naye gaki enseye nonye bigori bikobo inseye telibuna yakorete ngaki ya renge kare tigandara baboria buna montegerete iga kare akitima etiriri kare nga ye serikali yale kare omukungu musaja algo etanchira iga inchira anyoro mukungu ga omwakoroe ibangu munywa mali omwakoro omutinga obeka irugu mukungu olenge ngaki anyoro tanga ni ruwa iga oruwa kabere kiro to ngita bose tiga togende litima etinga ye serikali yakorete ya ekegoliki arenge kebe utari kora suenda ati iwanko nywa mwari wa kwenda ati bururo oba ebwogen kare abantu bande mbara mu karansita mwanywa metuji style oyo mo kanywa mune bikoro to ji platform umusaja abegete kenga naiga okara nandi musaji onde tayi tipi ngo tigoyo kare eyinkare odaga kunywa maneji karamu abegete kuba okarora ngoyo ne secretary yasanganyi tifa gituri ogajigo ikaka okanyora karamu echinjiri gendoki inchiri meremo odaga kunywa mane ibungu ebinge ebungu atumbe toru wanchaga ebinda akanyora nchere ebinde biye bisusu kegolie kemo abande bari banywa metu netansi gusaba ntaibo abantu bari kogende etansi montoro buna gukuna etansi agukuna atabo ngori go ikanywa ndoje mbuya korete kanke akanywa mugoreri etansi abanda akanywa mu asengecho yenyameni gusaba no monta kubwetu montondo mo chwa transira no mo chwa trans atabanga oriere security nintasi kamwana atebeke gorie kemo nigo gekoruo abantu bara inyoire amangana aragotebwa sirisho pendwa amangana ariaririri akare amangana ariakare agoteba bono ebigori biara etire nebinde ngochabire buna bono ikaransita obwate naigwa musubati oli madam ngayachi gochibana eyo kwanywa metuga ayachiombe chigakanu chikareta bakungu babiri lero te yera arete babiri nane na gumada mo batabanga mo basike mono
mobasike mono madamu minto amalikaya agotebanga egesa kubono giasarekire masikani arenge rero takoretiki tiara kabuli madamu aya nabora atware bakungulire mu akanywa mirukale mukungu nakabwatire musajo yesati inu ngoboria turubosa mukungu nakabwatire musajo yesati eke gori kende bono giachire akubwata musajo oye mbara onyo mubwete chinguru wake onyo loritake akomubwata mubeka nso mukuni chinguru ndi musajo na wako nyatanga jerusa ngobo kanza kurusa tumaitu brada akokore eke gori ekemo nigo ekoruo ekende giasoa eke gori kiarenga abarimu kare basikire abarimu baira amazikani kare omwarimu asikire rera abaisia baikire kirasi sana ibere abande babwate chinderu omwarimu akukikomatenga ya arama manzi umwisho murigere rigo matengo omwarimu sikachinderu echimbwate mbarenga muri na for example eke gori ekeme gekorwa kene giakoranga ki giasoa eke gori eke bako mwana obwate bako ngabrayo babo Diana ogo chiko matebi nganga tora mole jae awataitini gotora omego kuburi gesweri udadu otare mesa goronga mamu ngotiringore mesa okobori udadu eke gori eke giasarekire ogo chiko gende omochi kwanyora abana babwata masikani rero bana babwata masikani ogo chiko bekeru endagera lirikwa bekeru endagera iga omwana ogatebega ngorusie nyama yawo naro rusi ekera kiarimire na nje enkolima bwate binto bino ngakitu ateba eke gori ekemo nigo gekoruo ekende giakoranga ki giasoa eke gori eke igetabwatia masikani amarika agoteba eke gori kere bogeka eke gori eke be gierusiri moyo buna bono muntu agotebi nganye muntu agotenga nganye onya kole chinguru bori magoro korangaki omuntu aise ko gotebi nganye no moganye onya kole chinguru korangaki tama eke gori eke giasarekire ateba yona enachera amangana ali madamu akwana eke gori eke giasarekire buna bono nabako nyoro monto madamu mito abakakambali banyuo mete nakiri batigari to abasaye barabasaye abegeti jirongi jiji abasaye chikuru ngakamata ngakanyaga umugako monene rero nere dike eke gori eke gia etire ngakia goteba ndaire goteba nga omonto amatuko tora senseye na makaba na banyasaye kwani uyimusinyaine mukwani ayenje ngotebi gyo komatebe matebi ura matuka makolega ale ngagotebi atigate amange na anda ya makora sobo gimomo when you die you will never go with anything no muende nseye omuenete mugako yo mugako yiga buna bitari namatenga na otolegitia mubori ngo bari munsi nyene namatego sino mole nsema igwa agotebama you were born naked and when time will come you will just go naked yogendo ke yogo takogana na kila no chiogite ogite te chitiri kitabu kia Ecclesiastes 5:15 mwalika murandire ngana tebire sano 15 akiagoteba ayo mukuguri ati
okwete tiga eri kondo ndiri necessary azole buna oiboretwe ore ganda nguo miti ore bintu gitabu buna aiboretwe igo buna aiboretwe ore getirianda buna aiboretu ore nechianga karati gando gusemba igwete buna kwa iboretu kore ngaki aha mukungu ingi gyakwe korwa senda ya ngina nabo igo oragende ore getirianda buna ajete karakanyeka igo ebintu bire ngo bwate mwawo ogatwara emete ogatwara egari ogatwara ebintu ekerora akwe bire ngo oragende nabi mukinge bi oragende nabi omuntu ndagoteba iga iwe uno muntu ndagoteba when you are alive today nabo konyara ko omuntu elift nchera lakini akero kwa we lift go jinsa bareka mwe gure ntora tebe maya konyo ko abantu elift elift when you die kwa we lift go jaralia aha muntu ndo magatebanga nabora abo muntu the tourist person okobo muntu mutambe abantu babo bataba ko muruka murefu na murefu etira lakini murefu oyo taigo tena naro bakamambe nigokorora keiga omuntu nabara bitese bakabantu batakituko mwengia arabe muno buno oyo lakini yake sunte ke gocha origieta baita ine no bale kamonyi gwete nakinate ora betese lakini yake sunte ke goika toiko na akokora toiko na akora omuntu no mabata bakakonya na bokunyara kubuguli abantu lakini yake rebu akure toiko na kwebuguli konye nabokuli every kind of food nabokuli kile ndagira ekero kwa bendagira ya getoki ya makoni tabanga obogi momo ekerora kwe akina nche ni kwe ekerora kwe tokogena na kende nigora agende buno gwakorete ngaki wachete kwani imosi yini mukwani moboli ngaki ekerora agende kyora agende limie maike yo nakimwewa atabanga nga ogocha kukuna agende negaria manya kare gongote manya kwa ukorara mari muago mari kogokwa ngayo gokora ura wano mugaka ngaya gorete manya ogocha gokwa ogoko tuiko manya abantu no bagachitamarangetia ngabagani bache okubisho botandogete ogachireta bagani kare bisi nje gwakote bagani mbali yande nayo mugani kare bisi borangeti obo eduve kara rusi maria kara rusi kabati kara kora maki bale ngamonyi bwete kare sere buya kara bano mogoko kitabu kyo morandi sana ibere 14 bukumbo likababu yango buno yo kutamane pigipigi Toraigo 7:14 wa ngoitoro moika tabu ati maiso akora liaso limierio ekera matuka arama ya kabano mogoko nekerara mabe dengere linga yonsi nyasao nyakolire tigera igo kwanania motewe ngekera matukale buya kababuya bale kamwe guli ekere sere buya kabangatu abantu gaiga no bakajite chingende ngachije chinyala ligoli chingende chikine ngoni baba igunyigu chingende chikara tio kerie kire moriko kerensere maki
matukongo ikare okwete chingene chikanye gitabu abantu bagocha ngakaki agitagara gisaro kupiga konyoro kwa chingene chira chine chinyinga atiga chingene konyosi ekirete abantu banyori barakora ngaki barachiyeka ate banga kore buya ebintu bire buya kaba no mogoka sobugimo kaba no mogoka abantu bande iga barabagoko na mutara nere koma tenga matoka tuchimutu abantu nona mabere bakoni onsipi akoni mabere onsipi abantu babuoya baigweta mabere osmosis ewe osmosis na bakakambara bakongwa kiense nego mugakona togi gusala mugakona no biolengo le kuegerera amaene bakabande baraba komu bakana go kamengo atageta kame aho kama iga pi o kama igo kobalera chipoint kobalenge chinye manyoka ngakimwaro ke muina nyamasibi manyoka ya nyamasibi bora bwango iga na twera matense bakakabaria bomo bali chicolonialist chikorono aho kobalera kama toke kerato bete no mungu bwa muoge nje ngokweresa ama toka na bago ikie chiro tanya kunura ko nga toiko ne mato ngochande yone jisa ko nya opa chikolenga uta ko igora matoke to ko ngogora ndi ko igora